ងសង្គមខ្មែរទាំងមូលសពថ្ងៃនេះគឺពោពេញដោយភាពសាហាវខូខើយងក្នុងចោលឆក់ចោលប្លន់បង្កើតភាពអនាធិបតេយ្យពេញផ្ទៃប្រទេសណាបើនិយាយពីសង្គមខ្មែរនោះគឺថាគួរឲ្យភ័យខ្លាចហ្មងហើយតែឥឡូវហើយទទួលមានរឿងអារឿងស្អីគេប្រហែលខែមុនដែលចិនវាថតទៅចប់រឿងស្អី No more bad អីគេតាក់ទងអំពីរឿងអញការចាប់ចម្រិតរឿងស្អីស្អីរឿងកុនគេមួយរឿងហ្នឹងមើលហើយរន្ធត់ហ្មងនឹងឲ្យគួរឲ្យភ័យខ្លាចបើសិនជាអ្នកណាខាងទៅវាកងទៅវាកងនៅប្រទេសខ្មែរសបាយអីកុហកការធ្វើដំណើរទៅស្រុកខ្មែរមិនមែនទៅត្រឹមតែលុយ90$សោះប្រហាគ្នាចាមិនដល់$100ផងឬសូថា30 360,000នឹងឲ្យត្រូវ$90នេះទាញផ្កាក់មកកាប់គ្នាឲ្យសំបីតាគ្នាប្រើវិសាជាប្រមាណអីក៏អត់ដែរឥឡូវបងប្អូនចូលរួមអស់គ្នាដើម្បីស្ដាប់សំដីអាគិតកកកងឯងដែលវាចេញមកការពារគ្នាវាអូខ្ញុំបិទសំឡេងឈប់បងប្អូនចាំតិចបាទជាងដៃហ្នឹងក៏ច្បាក់លុយបងប្អូនច្បាក់លុយតែ360,000ទេបាទជាងដៃហ្នឹងក៏ច្បាក់លុយបងប្អូនស្រីហ្នឹង360,000ទេអញ្ចឹងសាច់រឿងគឺបងប្អូនស្រីហ្នឹងម្សិលមិញហ្នឹងទៅទាលុយហ្នឹង360,000រៀលតែជាងដៃហ្នឹងច្បាក់អញ្ចឹងពេលដែលទៅទានេះធម្មតាបងប្អូនអ្នកច្បាក់លុយហ្នឹងគាត់អត់មានតនមានលទ្ធភាពសងទេគាត់សុំថាចាំដាច់ខែបាននៅថាដាច់ខែ5ចូលខែ6ចាំបានគាត់មានលុយសងក៏ប៉ុន្តែបងអូនស្រីម្ចាស់បំណុលនេះម្ចាស់លុយដែលជាជនរងគ្រោះនេះគឺបានប្រើពាក្យអសរោះណាជេរប្រមាថអីចឹងទៅហើយស្ដាប់សំដីអាតៃហៅហ្នឹងណាស្ដាប់ឡើងវិញទៅនឹងតិចទៀតម្ចាស់បំណុលនេះម្ចាស់លុយដែលជាជនរងគ្រោះនេះគឺបានប្រើពាក្យអសរោះម្ចាស់បំណុលនេះម្ចាស់លុយដែលជាជនរងគ្រោះនេះគឺបានប្រើពាក្យអសរោះបាទជេរប្រមាថអីចឹងទៅហើយវាចៃដន្យអីយកទៅថតឥឡូវបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបងប្អូនបានឃើញវីដេអូដែលខ្ញុំផ្សាយមុននោះអូខ្ញុំក្តៅញ័រសាច់ហ្មងខ្ញុំក៏លឺសូរពាក្យនោះខ្ញុំក្តៅជួសក្រុមគ្រួសារជនរងគ្រោះទៅទៀតខ្ញុំអាគិតកោឥឡូវនោះសម្រាប់ខ្ញុំទៅជលែងចង់ខឹងអាគិតកោខឹងអាចុយម្ដាយនេះវិញណាខឹងអាអ្នកខឹងអាអ្នកការពារអាគិតកោនេះវិញអ្នកខឹងអាទូរយុនេះវិញបងប្អូនមុននោះខ្ញុំបានចាក់វីដេអូជូនបងប្អូនមើលហើយណាវីដេអូដែលថតនៅពេលដែលប្អូនស្រីម្នាក់គាត់ទៅទីលុយនោះគាត់ថតវីដេអូនោះទុកជាផ្ោះតាងណាយកអត់បានលឺសូមប្អូនស្រីនឹងប្រាប់ពាក្យអសរោះជាប្រមាថអីអត់មានតែម្ដងគាត់ថាសុំឲ្យណាសុំឲ្យមេជាងហ្នឹងដែរបានចម្ពាក់លុយមិនមែនលុយបំណុលឲ្យខ្ចីលុយអីគឺលុយថ្លៃពលកម្មការងាររបស់ប្ដីគាត់ដែលមកធ្វើការណាចំនួន360,000អាគិតកកកងៃអាផែងសវណ្ណអាសំរាមអាជន់អាខ្មៅអាក្បៃឯងចិត្តឯងក៏ខូខើហ្មងសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំឈឺចាប់ជួសក្រុមគ្រួសារនៃសពទៅទៀតនៃជនរងគ្រោះទៅទៀតគ្នាស្លាប់បាត់បង់ជីវិតហើយហើយហែងនិយាយនេះសំងងដែរបងអូននឹងមានថតវីដេអូនៅពេលទៅទាលុយហ្នឹងវាចែកដល់ណាដែលមានវីដេអូនឹងជាផ្ោះតាងគុំអីមិននឹងចောက်លឿពណ៌គ្នាប៉ុណ្ណាគាត់អត់ប្រើពាក្យជេរណាអាឈួតផែងសវណ្ណចាស់អត់មានប្រើភាសាជេរទេខ្ញុំនឹងយកវីដេអូនឹងចាក់ស្ដាប់ភាសាទៀតបាទស្ដាប់មុននឹងខ្ញុំបានចាក់វីដេអូជូនបងប្អូនស្ដាប់តិចទៀតខ្ញុំចាក់ត្រឡប់មកវិញភាសាទៀតវីដេអូបងប្អូនស្រីម្នាក់នៅពេលដែលគាត់ទៅទាលុយនឹងលុយនោះមិនមែនលុយបំណុលខ្ចីទេគឺលុយតម្លៃពលកម្មការងារដែលប្តីគាត់ទៅធ្វើការឲ្យមេជាងនោះដោយអាគិតកោនោះណាអាគិតកោជាមេជាងនោះហើយវាថាបងអូននឹងប្រើភាសាអសរោះជេរប្រមាថហើយនិយាយមួបង្កាច់ដួងវិញ្ញាណខានបងអូនស្រីម្នាក់ហ្នឹងអាទេវតាប្រាមុខអាតៃហោងហើយក៏សាហាវខូខើយកយងខ្នងម៉េះក្នុងនាមអញជាពលរដ្ឋម្នាក់អាអញមើលឃើញភាពអយុត្តិធម៌ចឹងអញឈឺចាប់ជំនួសគ្រួសារនៃជនរងគ្រោះមិនតន់រកភាពយុត្តិធម៌ឲ្យក៏ឲ្យគាត់ផងហើយមកនិយាយមូសាអញដួងវិញ្ញាណខានគាត់អញ្ចឹងហាអាឈាមខ្មៅរូបរាងឯងខ្មៅឯងចិត្តឯងខ្មៅចិត្តអាខ្មៅអាក្បៃហាអាគិតកោផែសវណ្ណក៏ថោកទៀតម៉ែអាតៃហោងនិយាយអានេះអាក្រក់ណាស់ហែងអាងមានប្រហោងមាត់និយាយហែងចេញមកនិយាយគ្មានការពិតអញ្ចឹងអីអ
bong tra khan dương admin do phía xa rồi bác khi có hôn xe này chê bà mát và đây cho con nâng do mà thôi chê phía xa kết cọp này vì chê bà mát lúc hai lúc ạ có bấy nó á do mà thôi chê biết đẹp căn cho bê bố ấy à tôi được chua nó à thơm ớt ăn sát xa nâng vì chê bà mát lúc này vì hiên chê lúc thả ạ có bấy mơ rút riêng luôn vì nó á vì sao ấy vì mà nâng vì chê hình mình hiên này hình mình hiên nó sao ấy không bao giờ có bấy tiết trong trong đây chỉ con nó miền bò qua sầm bò sát chứ hình mình hiền không vì chơi hình mình hiền ta à cả bay nó mới chơi hình mình hiền ta riêng anh riêng do phía xa nâng đại đây chỉ con bật bật tỉnh ta bật đây chỉ con sờ hết á sai sờ hết riêng anh riêng ta đại đây chỉ con anh miền do anh nghe nâng từ đại lớp đây chỉ con đây ra ta à thâm ơn anh sát mà à khi ta có buồn chỗ non hôn sai nâng á bia cũng công chế ai à cả bay hình mình hiền ấy bên bên thuốc đây chỉ con này à con chan bông à Rosalind chả xuất đây Rosalind chả pro mập nâng à lấy to tiệt không còn lưu sông nhom nhom sai mong cho crua xa để chun rong crua nơ pe lưu sầm đấy à thao tiệp nâng lưu sầm đấy à khi ta có hay sản nặng ta có chư chắc cùng rất na và buồn quát trong crua xa quát sạch nhiệt quát ban mặt mong chụp vật giang ai chết để thua nát rồi kê sầm lấp giang xả hai khô khư sa hai khô khơi cứ chung non chỉ tiếp bằng phật tiếp bằng phật à khi ta coi đi vì tranh bằng ghế trắng á vì ghế bằng play cà phật miên vì đâu giờ khoa tang phần năng hai hiên tranh bằng ghế trắng rồi mà tay không à cho làm tiếc bánh cà đá tay trắng hay anh quạt có ai quạt có mấy rút à anh đi qua sầm bông có khmai chân đưa có khmai đây hay anh có khô khơi mấy ôi chúng không lòng nhoa sách mỏng bằng con quả lưu sâu viên giấy biển nắng lớp bóng con ra sau đấy với thèm tiêm á nhưng không mình tên mong nhưng là không phải lòng trọng lòng nhòa mọt mong là khơi nhà thao tiêm nó về gì mua xa bôn xây nhưng mà nè bôn xây chân rong cua nhưng trong cũng ta không mình tên mong để mà à tay hào quyền lời sòn ở phần tai bôn xây mà chạm bấm nó này mà chạm lối ạ bài chỉ chân rong cua đấy cứ ban ra biệt ạ à, sở luôn mà chê bảo mạng ấy chẳng ta hỏi vì chạy đón ấy giờ từ thọt và thọt rụp thọt lại và đá chê và đá tia lôi và đá ui xa hài mà thọt lại và đá chê và đá tia lôi và đá ui à tay hông ôi chấm toàn bán này bóng quả lực chấm vô video nó lọc một bên chạy chút bóng phôn sạp tao quát ban ra thì xa ạ sở luôn chê men đai rửa tê một nước trong ban trong ban bằng hai chút bong bóng xa ấy ná à lớp trong gió biết ông mà chắc chút là xa tiết ai bong bóng xa nằm tao đôi xâm đây là bác à khi ta có phê xa vắn à không ai à chết khô khơi à dùng đường đi đai rửa tê tao đôi xâm đây à tay hâu nâng đai rửa tê nó à chết không ai à chuông hay anh quả cọ mấy hả à mắt từ đâu à chim thao bấm play cao cơ tiết hai mình men mình chạp bằng nó tê chá à thao tiệm đi hãy đi thao tiệm á à lúc thầm tiên cho biết đâu mong sao tiếp bóng con ôi không mình tên đọc bê lưu xoả tay hao mình gì chẳng bóng con trăm tịch biết đâu mà lời lúc hai thao anh dự thờ một cái niềm mà qua xa ai lôi vào đấy nhá nhầm con chăm là bằng con sắp bị đau nằm mơ đừng hay khó lên dự thờ một cái niềm anh mặt đăng tê mời kia vậy thì mùi dương bên hai thao người kia ông thì cho cửa ngày na đang ngày đang kịp tê ở lương không bây giờ mình lương từng sạc kia cô tầng nhông tầng kê tầng khôn dương đi dương mẹ làm mạnh à lấy chắc kê đã chắc dương mẹ làm mạnh đo ngay ở dương cầm lắm hai dương tay lực mình lọc lên lọc thạc cái sao tại dương mẹ làm mạnh ông bảo mà thay nhông chụp vẽ rồi sẽ bắt đau phê đo ngay nhông thương chân lại dương mẹ làm mạnh thay cả ba lời nhông biết bắt tâm cho một con đăng tê hai nhông anh vậy sai được ai tư ai là hậu con dễ thôi mà đá anh nhâm dễ tiên thôi còn bao nhiêu mau là nhiêu mau bên pt của nhâm dễ hà ta nhiêu mau bên pt à bao nhiêu thiệt
ឥឡូវមើលបងប្អូនឃើញបងប្អូនស្ដាប់មើលលោកដល់កន្លែងខ្ញុំចាក់តទៀតដែរដល់កន្លែងវាទីងផ្កាក់កាប់ឥឡូវតើមានលឺសោសំឡេងគាត់ជេរហ៎អាកំពុងឡាយហ្នឹងអាកំពុងទាហ្នឹងតើមានលឺសោគាត់ប្រើភាសាអសុរោះឬក៏ភាសាជេរប្រមាថអីប្រមាថទៅលើមេជាងនឹងដែរឬទេអ្នកបងប្អូនអ្នកកំពុងមានវត្តមានក្នុងការឡាយសោរបស់ខ្ញុំហ្នឹងតាមពិតបងខ្ញុំតាមពិតខ្ញុំព្រឹកមិញខ្ញុំឡាយភាសាឲ្យជាមួយនឹងសូហ្វីក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំទើបឃើញណាតកតងនឹងរឿងការសម្លាប់នឹងវាសាហាវពេកខ្ញុំអត់ហ៊ានមើលទេណាប្រហែលថ្ងៃមុនខ្ញុំបានមើលអារូបភាពហ្នឹងទើបតែឃើញបងប្អូនយើងចាទើបមកឃើញបងប្អូនយើងគាត់ផ្សាយវីដេអូអាកងៃផែសវណ្ណៈដែលវាចេញមកនិយាយណាអាឃាតករវាចេញមកការពារឃាតករគ្នាវាហ្នឹងណាវាចោទថាប្អូនស្រីម្នាក់ហ្នឹងបានប្រើភាសាអសុរោះណាឡាយបដាជេរប្រមាថបដាឥឡូវបងប្អូនស្ដាប់មើលតើមានទេឥឡូវខ្ញុំចាក់ត្រឡប់ទៅវិញសាទៀតណាមើលដើម្បីឲ្យអស់ចិត្តតើប្អូននឹងមានប្អូនស្រីម្នាក់នឹងគាត់មានជេរប្រមាថទៅលើអាឃាតករហ្នឹងដែរឬទេបងប្អូនចាំស្ដាប់មើលណាបងប្អូនខ្ញុំចាក់ត្រឡប់ឡើងវិញភាសាទៀតឲ្យអស់ចិត្តដើម្បីយីអាថោកទៀតមានផ្ោះតាំងប៉ុណ្ណឹងហើយចេញមកចោតគេចាក់បំពេញគួរចាដូចមនុស្សខ្ញុំគាត់ចាំមិនអស់ចាទេលោកហើយផលឲ្យនិយាយត្រូវមួយគ្នាមកខ្ញុំអត់ដឹងទេបងបងនិយាយផលឡាយឡាយខ្ញុំនិយាយមកខ្ញុំអត់ចេះនិយាយឡាយឡាយអត់ដឹងហេតុផលអូនមកចាំខ្ញុំនិយាយបោះពាក្យចាំខ្ញុំគេទៅបើគេនិយាយជាមួយយើងយើងមានហេតុផលមួយគេឲ្យគេចប់រឿងថ្ងៃណាដល់ថ្ងៃហ្នឹងគេទេឲ្យលើកមកបើយើងមិនលើកទូរស័ព្ទគេទូទាំងខ្ញុំទាំងគេទាំងខ្លួនយើងនេះយើងមានអារម្មណ៍ម៉េចឥឡូវយើងចាំគេដាក់ចិត្តយើងយើងមានអារម្មណ៍ម៉េចដល់ថ្ងៃដែលយើងកំណត់ឲ្យយើងទេឲ្យលើកប្លុកលេខប្លុកខាគេចោលតែយើងមានអារម្មណ៍ម៉េចឧបមាថាខ្ញុំជាពាក់លុយតែមកដល់ពេលដល់ថ្ងៃខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងដាក់យើងមានអារម្មណ៍ម៉េចតែកប៉ាល់លើខ្ញុំទៀតមិនបាច់ទៅខ្ញុំប៉ុណ្្នឹងទេហើយខ្ញុំមកនិយាយស្អែកស្អែកស្អែកស្អែកទៅស្អែកទៅស្អែកទៅស្អែកទៅស្អែករហូតហើយខ្ញុំនិយាយទៀតថាកុំឲ្យខ្ញុំមកណាខ្ញុំមកអត់មានពីទេខ្ញុំនិយាយថាតាខ្ញុំមកអត់មានពីទេអាបើខ្ញុំប្រាប់ឲ្យតាថាតែខ្ញុំមកដល់ផ្ទះខ្ញុំមកចេះនិយាយតិចទេខ្ញុំហូរនឹងហើយព្រោះស្អែកជាឡាញ់ដល់ពុកណាណាវិទិញផ្កាក់កាប់ហ្មងថាតែតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់ចាក់សុស្ដីនគរខ្មែរជួនដៃដល់ឥឡូវប៉ូលីសចាប់បានហើយនៅវាលវែងខេត្តពោធិ៍សាត់ចាស់ខ្ញុំបានឃើញដែរគាត់និយាយស្រួលតាចាស់ហ្នឹងហើយខ្ញុំឃើញគាត់និយាយធម្មតាចាក់ជំរាបសួរបរិឆាចាក់ជំរាបសួរបងនេះសចាឥឡូវបងប្អូនឃើញតាំងពីដើមឃ្លីបរហូតដល់វិទានផ្កាក់យកមកកាប់គាត់តើមានលឺសូគាត់ជេរមួយម៉ាត់ណាទេណាអាចងប់តៃហោអារន្ទះបាញ់អាងក់មកពូចអាឃាតករផៃសវណ្ណាហែងកំពុងតែបំពេញដួងវិញ្ញាណខាងប្អូនស្រីដែលបានបាត់បង់ជីវិតនឹងសុំឲ្យទេវតាប្រាមមកហែងណាអាផៃសវណ្ណាអាចោឡានបុកអាចោបាក្រុមកង់ឡានអាឃាតករហែងកំពុងចេញមកខាកាពីឃាតករគ្នាហែងណោះហែងនិយាយមួបង្កាច់គាត់ទោះបីគាត់ស្លាប់ក៏ហែងក៏ដោយសំណាងណាស់ដែលគាត់មានវីដេអូទុកចំពោះតាំងឥឡូវមានវីដេអូចំពោះតាអញ្ចឹងហែងចោតប្រកាន់គាត់អញ្ចឹងឡាយបដាជេរបដាមើលហែងយកវីដេអូកន្លែងណាមួយបញ្ជាក់ថាគាត់ឡាយបដាជេរបដាឃើញមានវីដេអូទី2ហែងយកមកបង្ហាញមហាជនណាគេលោកទាំងអញទាំងមហាជនដទៃទៀតមិនបានមើលឃើញអញក៏បានតាមដានមើលព័ត៌មាននឹងដែរតែវីដេអូមួយនោះអញអាចញើតមើលមែនទេបើវាសាហាវពេកមនុស្សឥឡូវគឺវាសាហាវខូខើយងក្នុងមែនទេចាការប៉ិតភាពសាហាវខូខើភាពហឹង្សានៅក្នុងសង្គមសព្វថ្ងៃកើតចេញមកពីអត្រកោហ៊ុនដែលវាសាបព្រោះវាបំពល់វាបង្វក់មនុស្សឲ្យទៅជាសាហាវខូខើយងក្នុងអញ្ចឹងសង្គមមួយនេះណាគេហៅថាសិលធម៌សង្គមត្រូវធ្លាក់ចុះបងនិយាយពីសិលធម៌សង្គមយើងអត់មានមេដឹកនាំយើងមានតែជនភៀសកំពុងគ្រប់គ្រងប្រទេសបើចង់សង្គមទាំងមូលវាពោពេញដោយភាពសាហាវខូខើយងក្នុងយើងកុំចង់បានសង្គមមួយដែលស្អាតស្អំល្អមានគុណធម៌មានសិលធម៌សង្គមអាចមានសិលធម៌របស់សង្គមយ៉ាងម៉េចបើសង្គមទាំងមូលដឹកគ្រប់គ្រងបដិជនពីលមួយថ្ងៃវាសាបព្រោះតែភាពសាហាវខូខឹងញុះញង់លៀបព័ន្ធបំពល់សង្គមបង្កើតភាពហឹង្សាពេញក្នុងសង្គមចោតលៀបព័ន្ធណាធ្វើឲ្យសំបីតែមនុស្សក្នុងគ្រួសារក៏ចង់អាឃាតនឹងគ្នាដែរកូនជូនកາງទៅជាបង្កើតឲ្យកូនស្អប់ម៉ែឲ្យសារតែរឿងការគ្រប់គ្រងរឿងនយោបាយធ្វើឲ្យកូនកាត់កាលម៉ែកាត់កាលកូនកាត់កាលម៉ែឪបងប្អូនមើលមុខគ្នាមិនចំ
tâm trời chà chứ ca bất chắc cái sô chê trà ông say đã qua tới tia lôi nó ngã tâm bất lôi nó mình bên lôi bầm nó lấy lôi nó cứ chỉ lôi đẹp đây qua tới thua ca nơi rộng kia nâng lôi thay cầm lăng quân là cầm chúng luôn xam sắp của mỗi mơ riêng hay cầm lăng polakam hay quát tới tia hay sau này giá pi mà thay tao mà thay cứ con giấy xuôi qua thom đa tê tới tia mà đong kiểu pi đong bay đong là tới tia tới bay buôn đào hạt bàn chắc thom đa riêng mua mai đã có riêng cai để sa riêng nguồn tinh nát có riêng cai sụp lên nguồn tinh mình ban cai để sa chơi nát không video đâu nên riêng sa lưu được học ni ai quan ban cai để sa chơi và mát ấy ở tê quả thao qua riêng sụp cọp pịa và thao bằng giấy cũng đặt pịa ban cho bạn loa tư công nát ngày ơi ta sau này giá ngày ni ngày nu mà đong kiểu pi đong làm bây giờ bị chắp chóp cho bây cho bác lo tới ta ngày mai cho bác thả ao mau hay ăn miên lưu xoa nó sẽ xong để ra nó lo khai pram khai vào mùi ấy nào này ăn miên tên nó không biết đâu nó ăn miên tên á à khi ta có khai xoắn nè à không ai à một không ai à chuông à khi ta có à bụi nhiên thăm nó không biết đâu nó ăn lưu xô tê ăn lưu xô tha à khi ta có nó xoay to mà bọn xây nó thay trăm khai pram chả mấy ăn miên đi miên biết đâu chỉ khoa tăng á hãy mình ai bằng biên luôn vì như là khăn bông xoay bàn tê nè à cho tê bà đà bà mốc xong ai vì như là khăn bông xoay cách co anh luôn co anh bị cho con lan nè à khi có hay sản nè ý nhóm đầu bê nhóm khôn cho anh bị sao hai quý vì trách mà cà bia khi có khi viết chốc như tiền bằng biến khi mà anh khinh bỏ miếng hay muốn nâng bài mà mong nhóm của bạn khinh bỏ bông riêng còn bỏ hoa chìa bỏ to mà bạp chẳng là thả lời nữa khi ta có cái chạp bàn hơi hay khi ta có nó việc bàn về sao được phía vậy để sao việc phật ấy mà ca hết phật say kế nhầm đắng ấy nhầm score lên ở bên cái phòng mà tha phật say rư phật say á phía ta hao khô khơi rồi ngay ta mà dạng cường nhiên ta miên bà tê na đại cường nhiên lụa sở rầy cường nhiên lụa sở rầy đôi score croat chăng à choam à ni viên bến choam tầm ok à ni mát việc choam tầm khu và tiết à khi ta có nâng chạm xuống đây chăm tua số đây chieng làm ba con, dạ, nhưng mà ngõ sắt mong có lưới số sầm đây à tay hồng nữa, mong ớt sắp sầm đây à tay hồng to để tiết thang anh đi với sao hai con nào về liếc qua, nè, về liếc qua, viên gì dây miên cao bất không còn bật nào, à phai sầm văn nát vì miên trở lắc đôi hôn sai, trăm trừ, lưới sắp à khi con to tiết mong ớt mới nhầm vô video từ lọc màu vàng muốn nâng nhầm bàn đội chân mà xa lại trở đi. Tìm biết ô mà mình tại chiên bạch anh chị bé chẳng phê đại thật tiên ấy thôi mà nắp ôn lại chị bé lôi nắng bọn mình toàn mình là tập hiệp xong để còn xong ta chẳng bạch hai bạn này là đại khai pram châu khai và mối chẳng bạn có mình lôi xong và bần phai và ôn xây mà chạc bóng nó này mà chạc lôi ạ đại chỉ chân rong trung ấy cứ ban prapi ạ sở luôn mà chê bảo mang cái chân tay thái vì chay đón ấy do từ thọt và thọt rút thọt lại và đá chê và đá tia lôi và đá gì sao là cái to con nè à một con thôi ơi nè nhẹ chỉ bẹt lôi đó chiến tay đó nè còn mình là đau mũi không mắc kê tim mũi còn chỉ bẹt lôi ghế còn mình lôi xóm còn mắc mũi hời tim pí cọt khăn và ôn say nữa thọt cọt say chỉ sao thì nặng lại bình Facebook chẳng thấy cọt mặt gì chẳng cọt khăn mà chai lắm cọt tiền cả bất kể cặp xong đạp chào thầy mà đòn bà rương này cứ mình cua cạch hay là anh xua anh về nã à chọn à sầm ram sầm cung nã à sầm ram sầm cung anh xua à hành vinh và chân ban này thả khi có ăn khó hay không hay là hãy nhá mà cho nó mà cho mà liếc qua kênh cho nó hãy nhá à có lớp à khi con tiết hả
à tay hao à khít co hãy nhìn dậy bên ca phật đi hãy nhìn dậy đi hãy mút xa kê hãy liếp qua kê hãy snap hãy anh cho bọn hãy anh tự tua bọn mình ăn ban tự luôn tự lìa gì ăn cho bà hê bọn xoay mình nhẹ nâng mình mẹ mẹ cha bọn nó lê bọn xoay mò tia thay cầm lăng bút lọc cam bà đây quát đây là thua ca ai mê chiên nông chùm luôn xam sắp của mùi mơn đồ làng ơ xam sắp mùi mơn riêng rồi nó cây sắp đồ làng vẫn đòi mà rồi đồ lại hai ban sau này ra pin mà ngay tơ mà ngay chùm luôn bay đòn đại ta mình dạ xong đây bọn xoay nâng là gì ớt miên lưu xô xong này ra khai pra mấy nà ớt miên này hãy có một cái khuyên ca bất nó à cho ngọt bởi một lưng tay tao khuyên cô đã ớt thoa mà mắt nó không luôn à bởi lưng à nà tha hãy dễ miên ca bất ấy nà mình nút sạp hơi có ớt miên sức là một to ba tha nè khi mình bàn dễ chân có ớt miên tay sầm năng miên vi đậu nơi chủ phò tăng hãy mình ai cho liệu bò có bàn tên nà à sầm ra à khi ta có à phanh sầm mắt hay mình ai chóc liếc bò quạt bàn tê ngày mình bong mà đạp bong khăng là nhọt luôn cho không bận bàn buồn kia đài ôi bong nhục nhom nhom còn là sắp hay nhọt đây món bong quả lại chóc liếm nhom nhắm bài hay từ tôi chạy chấm điểm số bong quân mà cài chấm điểm số lại lại phu chạy lại bong xua thì đã chạy helix chạy chấm điểm số bong quân mà cài ananda ở đám sân cha sư sợi chắc chú anh cha sư sợi mà mình lôi tế công chúa kê thua ca nghe à còn ngày nay chắc áp bên mày có mấy nhóm mình vô biết thả sao để biết hẹn với xong bó khít cam mà lấy rồi thay nơi sọc máy xong để biết khai khai ca biết khít cò chắc nhóm đang ở nơi cô sẽ mì à nâng cứ chưa khít cò chứ con trai rồi bà ra sát à khi ta có đi nào viết sầm lắp mà nó xả hai chương sai tiền à đất ta cao viết cứ chia khi ta có cứ chia nét chi chú nó sầm lắp mà nó con trai của bà à ra sầm mặt qua mốc à khi ta có nè cho bác nó bằng bồn nè à nó à à khi ta có chi chú luôn chà nâng ngay mà nhầm dịp ấy bằng bồn nâng tự sân nhìn dịp lịch khi ông chồng bà bằng bồn nè sông cung mùi ni viết cứ chia sông cung khi ta có hay bong bòn mơ tới không chua ra tháp bị bàn sắp ngay đi chua ra tháp bị bàn bàn bong con không phải nhá tì bước xa chùm nó bảo vì sao tập bộ ốc cơ tự chôn nâng khít tạc gọi đại vì dọc máu ở đặt nơi có bài luôn với cao bìa viền nó mân tha chú vấn đất mân tha khít tạc gọi màu bị sốc chân để ba chị chết máy chú sẽ kết bong bòn nó à mươi tham màu bị sốc chân lúc anh tha chỉ mê chú mua như đó xí nhưng mà chăm chú mua nhầm chú mua dây kê tới đại tâm đô xin chết bị chân màu máy đó miền bóng bồn ở trăm chú mùa ấy nấm sắp tạp của bộ khí tạc gọi đài hôn xanh ban tanh tăng thôi chỉ tì bước xa thôi chỉ mình tay rồi bảo viên nâng riêng đôi chỉ rốt tha bị ba muối nhá chúng bọn rốt tha bị ba ca bia khí tạc gọi chăng nơi khu nông xong nơi khu nông ảnh chờ chúa đặc nông bảo viên nâng sắp tạp mình tay đài miền bộ vật bốc ở lùi ná bộ bớt nơi rương xa hao khô khơ dung khu nông của lọc màu cực thân nạc cho thân bây giờ cô ấy prui bảo mấy bằng con sòng cung môi sòng bò tụi nó cất cái chân trắng nè tao bị ai sòng cung nông viên miền này cái tháp phết ăn âm miền sao thoa sòng cung sự chi và thoa miền này ăn thế hay mơ đi bị chân ma trắng ngứa chân ma chọc và cam chân màu như liệp qua kênh trắng thì sợ hai nó à thao tiếp và hai à khi tôi có phải sản nạn để dây tam ca sao được phép của họ bọc ra dục trâu bà khi tôi có để cặp cặp mà chắc lui nó hơi chứ cả lấy nó coi bị viết sầm lập cái hai trong viên dây tham mạch về sao được phép tham mạch sầm đầy việc ở đây không xa đây viên dây dây tam mà viên nó khơi tao bong bong miền này trang bị hai ca khai môn ban để những cái chạm sầm lập sợi cây mà nhé để trâu nơi không bộ rây mũi lúc bộ rây chung mi hát để tôi cái chỗ mà chạy sầm lạp đó không tiền nó miền côn pi nẹn đúng không cho tha chi nhé tranh bao bao lùi kê anh mấy nốt còn say thua say kê chúng say lẹ cả ná say miếng lẹ cái nào đây cái cho tha quan nó bao bờ ro mà nẹn nó đây chưa cam mà co nơi sọc thay ở bờ man mơn bờ man mơn á hay vì sao được phim chắc chắc khi sầm lạp hay khi ta to và mày cất gióc sầm đây khi ta co nát gióc sầm đây khi ta co về chơi mua bằng cách làm bây giờ trời luôn vì tam bứt bao nó kê miền vào đây kê nát miền côn kê bằng hoa con kê cho nó thao viên nó thao kê nó lẹo viên
hay tẹo to nó khi tôi co đại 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 ban sập lát tôi ông xây đại tôi tiêu lôi thay cầm lăng phật cầm đây quạt đó trong viện giấy tham mạch đây còn tay sầm nang đại ông xây mà nẹn nó quạt ban miên video đại bộ về quạt để tiêu lôi nữa mà công miên video nó chụp hoa tang ấy mạnh vậy mà đang bị trâu lừa qua tham mạch đây miên video vẫn đang hay nó bị hiên chân mòn thì dây chân mỏng ngơ chân mỏng pin thà quạt lai mà đau chê mà đau mà qua sao video nó bị đau mà chọc mình lưu sâu con trai bị xa ác rô hư của chê mà mặt đấy à thế con giấy thoa mặt con giấy quả tháp kia con mà mặt nó bị con ta ơi chú bác mong tha mời chú bác ta xong bên nè không sao này ra pin mà ngay tơ mà ngay ấy chú bác nào ta bị chú bác nào con còn giấy bắn nó quả tháp chú bác chẳng mong giấy thì chênh nhất thoa mặt đàn ta à khi ta con lúc tí và chẳng nên sống đẹp khi con dưới trong cây trong ảnh đi thăm các bạn đấy buộc ông xây nó này mà sống lắp hay ta khoa tăng miên nó biết đẹp ông xây mà nẹ nó này qua từ tiêu lối nó còn miên đi đâu vì đâu bạn bằng hoa chứ sao thế mà bằng ông khai bạn khinh cục nha có miên bạn chia bảo mà đây tế hãy công chọc và cam con nó à chuông à sống răng à khi ta có xì chú nhiều anh đi thao tiêu mình tên trên mà chọn mua một cách ở kia dạng nắng con bố sắp sống đẹp khi con to tiết sắp du tức đây tức sắp du tức đây tử đọc bên mình cua cát dương dục một vị cha na tới cứ tiệm ôn pro nắng tiệm nẹ chỉ bẹt lôi nắng tiệm mà chạm lôi nắng cứ sắp tái kho đôi chỉ nè kho nhà mách à nè à cho anh ta phải bố sẽ kho tê quát tới tía cầm ráy bố là cầm đấy quát quát kho hết à khi ta coi việc không nó việc mình ao lôi cái việc ở từ tua xa cái nó cái tê tớ việc bật xa cái nó bật messenger bật blog kì đây tê cả cái này sao phải to mà sầm ram sầm cung à yun sầm ram sầm cung nơi không tự tê mai hay sao phải to nè khi ta coi hay sầm nặng on say mình nè nâng mắt có ăn khâu hết bao nhiêu bị khâu cứ có ăn khâu hết quả tha pê nó quả tê nó quả tha tham mau trong tốc quạt cà phê lụa toả trong là tham quạt khâu trong quạt cà phê lụa một toàn cái kia sầm lạp quạt còn tay luôn cầm khâu quạt để tiêu loại quạt khâu hết vừa quạt để tiêu thay cầm ray vừa cầm đây quạt quạt ăn khâu tê à khi ta co cứ việc khâu ăn bên khâu từng pí hãy cầm trong cà phê khi ta co nó à tay hao quạt ăn khâu tê nhẹ để khâu cứ à khi ta co không lúc có bên cơ ba hãy mùi đây nó à thay sầm nặng à khi ta co à sầm làm sầm cung còn bên cơ ba hãy mùi đây sao hãy những cái cho luôn sầm lấp ông say mình đang đai của anh cũng buông chân một ca pi khi ta co ban nay thằng anh cũng buông tay lướt tất chất nhẹ đại không khi ta co đây sầm lấp mà đâu anh cũng buông cho luôn lướt tất chất khi ta co nam miên phát tang phần nói hãy hiên chân mình dễ chân cứ hãy cũng buông ca pi khi ta co rồi mà tay không anh mà nói chuyện ấy á anh cho tăng to trăm qua anh tất qua anh hay à mình ra mẹ đăng thả ăn khô hay bà sợ ba trăm xanh như đấy bà này đừng con ăn khâu tế vừa qua từ tia lôi nhẹ để khóc gạt khi ta co hãy ăn trâu mà giấy bị sa nâng bán đi cái sao thế ngay nâng á à khi ta co buôn chùm nón bên giấy cái bị tivi bên chấp bắp ấy cái bị tivi bên chấp bắp ấy cặp kê là bắt bằng chùm vật ăn khâu tiết đó tôi chỉ nhẹ slap có comment cũng hot đấy qua tới tiền lôi cái tay cầm lăng phun cắm hả gì à tay hồng đi sông tô mình cắt đây không phải lấy trong vậy tha mình cua thôi đôi khi mình cua thôi tí mũi dương mà chặt mũi kế cho bẹt đôi dương bờ kế cho bẹt đôi ắt song và tên dương biên chứ bắt ca đo sai miền cầm rạch phùng khủng lôi tích ai lôi trong tờ xam sắp của mùi mơn á bà thay vô tập đăng lang tờ lá ca nâng á trời sự cua phạm rồi hai tư quan này chanh cái đá mà sẽ lắc lùi quan tờ chuộm dây lôi say cửa lôi đây mình tha riêng anh nha mình tha ai ca mình tha lang tờ lá ca mình lùi đúng không tờ lá ca sắp ngay á cứ a tờ lá ca chanh lôi như gì bốc ở lùi á không phải à nào bốc ở lùi chứ a tờ lá ca thế quan nhà cả đám mà sẽ lóc thẹn máu của tia lôi nát thẹn con khnia sóc siêu khnia ro của thi thơ mấy chạy khnia si lôi anh em lôi cả chiếc anh nâng ngẩng bàn lôi anh ấy qua trong tay chỉ nẹt từ lúc cầm lăng pull cam là bay bàn lôi
គាត់មានលុយនៅក្នុងតឡាការតើនៅស្រុកខ្មែររាល់ថ្ងៃនេះពួកអង្គញ៉ាំបោកណាបោកបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរលេងចំណាប្រហែល330លានលេងណាបាត្រាគំហងបរិយដីមាសហងពីវអាយឃើញដល់ឃើញបោកពលរដ្ឋខ្មែរលកេះលកៀលពេញនោះពួកអង្គញ៉ាថាឃើញប្រឹងបានអីនៅអញសួរឯងអាចុញបានហាអាគិតកោអាសំរាមអាជួងអាខ្មៅអាកបីអាកបីឯងមើលមើលថាតើច្បាប់នៅស្រុកខ្មែរមានដោះស្រាយជូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរហ៎ហាអាចឲ្យម្ដងមានដោះស្រាយសម្រាប់ពលរដ្ឋខ្មែរហ៎ច្បាប់នៅស្រុកខ្មែររាល់ថ្ងៃច្បាប់ម៉ែវាច្បាប់នឹងសម្រាប់តាពួកអាអ្នកមានអំណាចពួកអាអ្នកមានលុយទេបើនិយាយរឿងតឡាការតិចហាមាត់ឡើងគឺថាស្អីបន្តិចក៏លុយពួកអាលុយលឹះលុះកំរួងនិយាយពីច្បាប់ស្រុកខ្មែរឲ្យតែមានលុយមានអំណាចឈ្នះហើយអាអយុធធម៌មិនក្រោយកាប់អាណាងាត់មិនក្រោយមានលុយឈ្នះហើយមានន័យចាំទេបងប្អូនមើលនៅខេត្តសៀមរាបហ៎ប្រហែលដូចខែមុនហ៎20នាក់ចាប់ក្មេងស្រីម្នាក់លោកឪពុកពេលដែលគេនាំអា20ក្បាលនឹងចូលមកណាគាត់មើលឃើញគេបដៅចូលមកក្នុងនាមជាឪពុកគាត់ឈឺចាប់ណាស់ឃើញក្រុមអាយុវជនសម្រាមសង្គមហ្នឹងគាត់ឈឺចាប់គាត់ស្ទុះទៅវាយក្រុមទៅវាយត្រូវពួកណាស់ពួកប៉ូលីសចាប់ឪពុករបស់ជនរងគ្រោះយកដាក់គុកដោយសារទឹកលុយក្នុងនាមជាឪពុកគាត់ពេលដែលឃើញពួកអាជនថោកទាបហ្នឹងគាត់ឈឺចាប់ពេលគាត់ស្ទុះទៅវាយគាត់អត់មានទោសទេព្រោះវាជាកំហឹងនៃការឈឺចាប់បងប្អូនគិតមើលទៅណាក្មេងស្រីម្នាក់ត្រូវមនុស្ស20នាក់ចាប់រំលោភសំអីបាបកម្មហ្នឹងបានទៅលើក្រុមគ្រួសារហែងអាអ្នកធ្វើបាបគេហ្នឹងតើវាមានយុត្តិធម៌សម្រាប់គាត់ទេចាប់គាត់ដាក់គុកបានអស់បាន10ថ្ងៃជាងឬសូតាមឬសូនិយាយតើវាមានយុត្តិធម៌សម្រាប់ជនរងគ្រោះអញសួរហែងអញសួរអាហែងហើយប្រហែលស្រាប់តែញ៉ាំតាន់ណាអាគិតកោផែសម្បត្តិណាអាសម្រាមសង្គមអាល្មួតើវាមានយុទ្ធធម៌សម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរហ៎ហើយត្រឹមលុយ90ដុល្លារហ្នឹងហ៎ដាក់ឲ្យគាត់ទៅប្តឹងហ្នឹងហ៎លុយ360000ហ្នឹងគាត់នៅលុយចាប់កែងរឿងដុល្លារការហ្នឹងគាត់ត្រូវមានសគួរលុយយ៉ាងតិចផុតក៏1000ដែរសម្រាប់ត្រៀមហើយទៅប្តឹងយក90ដុល្លារត្រឡប់មកវិញហ៎អាចុយម្ដាយហើយនិយាយអាប្រាខួរក្បាលគិតហ៎អាតៃហោងអាតឡាការរងហើយគាត់ឃើញលឿនសូមានប្រឹងអានោះគឺថាផ្អែមាត់ហ្មងទុកមាត់ហូរឆ្កែចឹងឡាឡាឡាអូលុយហូរចូលមកឲ្យតែមានអាណាតែប្រឹងអានោះដឹងថាលុយចូលវាហើយខុសត្រូវអត់ខ្វល់ទេសំខាន់លុយចូលយុត្តិធម៌គ្មានទេសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋក្រីក្រគ្មានអំណាចណាញ់ប្រាប់ហែងឲ្យដឹងណាមិនមែនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរល្ងងទេហើយកុំព្យាយាមការពារយកច្បាប់សុកខ្មែរស្អីណាណៃមកនិយាយអាងឯងនៅបណ្ដាញសារព័ត៌មានមានអ្នកគាំទ្រច្រើនចង់បំភ្លឺចង់បិទបាំងនៅការពិតការពារឃាតករក្រុមគ្រួសារអាឃាតករឲ្យលុយហែងម៉ាណែចេញមកការពារហ្នឹងហាអាតៃហោងអាឈីមថោកអញជួក្រុមឃាតករក្រុមគ្រួសារអាឃាតករឲ្យលុយអាហែងម៉ាបានហើយប្រឹងចេញមកការពារហ្នឹងត្រឹមត្រូវគេតកអាចជាសាច់ញាតិវាទៅអាផៃសវណ្ណកម្មជើងអូកណ្ដាសម្បត្តិនិយាយកន្លែងត្រូវហ្មងខ្ញុំយល់អញ្ចឹងដែរចាផលានុកចាសុស្ដីបងតារាខណ្ឌដូចកណ្ដាសម្បត្តិគាត់និយាយអញ្ចឹងប្រហែលជាអាគិតកនឹងជាសាច់ញាតិវាបានវាចេញមកការពារអញ្ចឹងណាត្រឹមត្រូវដាលេចាសុស្ដីដាលេសុស្ដីមហានគរប្រហែលជាអាគិតកនឹងជាសាច់ញាតិវាឬក៏វាចង់បានអាគិតកនឹងចូលទៅបំរើក្នុងបកវាពោះសប្ដាហ៍ថ្ងៃបងប្អូនអាណាមិនដឹងហ៊ុនសែនវាដើរប្រមូលគិតកអ ுக ្រិតជនចង់អាពួកអាលឿងលុយក៏ខ្វះអាគិតកមកពីស្រុកចិនមកហ៊ុនសែនវាយកទៅដាក់ធ្វើជាមន្ត្រីធ្វើជាទីប្រឹក្សាវាគាត់ជួយខ្លួនវាសត្វតែគិតកនេះជួយខ្លួនវាហ្នឹងមានអីចម្លែកតាមខ្ញុំយល់អត់ខុសពីកណ្ដាសមុទ្រម៉ានេះអាគិតកនឹងសង្ស័យសាច់ញាតិឬក៏ជាមិត្តភក្តិគូកតអីជាមួយនឹងអាគិតកផែសវណ្ណៈហើយបានវាចេញមកការពារម្លឹងហើយវានិយាយបំភ្លៃផែវណ្ណៈអគុណច្រើនអគុណច្រើនណាផែវណ្ណៈច្រឡំដាក់សក់ឲ្យវាមួយទៀតវាគ្មានសក់ឯណាវណ្ណៈផែវណ្ណៈខ្ញុំហៅវាអាចជន់អាកងៃនឹងឆាប់ចប់អាគិតកោនេះគឺថាវាសាហាវនេះវាបង្ហាញភាពសាហាវខូខើណាភាពសាហាវខូពីសម័យពលពតណាយើងប្រៀបធៀបបងប្អូនពីសម័យពលពតយើងមិននិយាយថាសម័យពលពតសាហាវខូខើយងខ្នងណាយើងបានលើសនៅពេលដែលពលពតបានយកប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទៅសម្លាប់ណាទៅសម្លាប់ទាំងវងទាំងវង
dương ban ban trong tài lưu nát lưu nơi à lương nâng chợ ban để cho mưa hai ca nâng bàn tay bắt chụp bón cứ dương ban khơi hai ca nâng không ta đặt nói mà bà đặt cô hôn nhưng hai việc cả ngày cho con trai để lề dạ và chưa bù rót mai tu trang và thật tế ban khơi nơi hai ca nâng này tài lòng mình mến ban trong tài lưu nát mình mến ban trong tài lưu tế phiếp xa hai khô khơi dông khơi sắp ngay đi bù rót mai nơi không sắp ban khơi tài lòng xong lắp mà luôn cắt chúng ta bánh hà tôi ta chụm luộc tê không không có sao tạm thế chứ tôi có miếng ca cắp chạc nha ở đây cặp bà quân cặp ở đây cặp con hay nè còn không khai nâng miếng ấy miếng miếng mà đài mì nhúc mà đài mì cặp mùi rồi sao được mùi nâng dưới tôi sắp mùi xong xa khăn bếp cặp mùi nó của màn của bắt đó ảnh dạc mục ngọt nông khóc chiếm xa hai bên tên hà lấy đi qua rương tia lôi chạc cho bạn dễ muốn à cả ngày những kia à đất con trai là bà à rá xa mạch à ní cứ chết à khi ta có xì chùn hay rương môi tiết ai cú ai thao tiệm bằng phát á à khi ta có ní coi bị à rá xa mạch ngọp á vì dọc nà vì dọc xoay là bà à rá xa mạch này sắp ngay cứ chia cho vài khách nơi bà tiên miên chây mì xoay mông bàn xoay mông nâng á cứ chia xoay khôn và chăm nơi bà tiên miên chây cứ chia xoay bà à rá xa mạch coi bị à rá xa mạch ngọp dọc nha cho mỗi à khi ta có phai xa bàn thưa chị xây cầm năn rồi bà phai sao bạn ạ đó là bê mình đang bay ra ok xây cái chiêng xây cái chiêng này cái xây chiêng chiêng cho bài khai đúng cho lang từ lên ra ok du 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 mình bán xây mông bị chết tích nít bự lo chẳng tới do mình bán xây mông nâng thơ của buồn do mình bán xây mông du du mình nuôi bị chết huyết ao cay ao coi ao cút mày tới coi mà chẳng tiếc ba nà ta cô hôn bài bè nà mũi bán xì bán chọc bán bự hay pin chất lỡ cái việc thôi chia cho bài khai buồn mình nuôi tích nít bự cứ pin bập nó bàn xoay mông nâng nó bảo vót cho mỗi nạ khi ta có anh phai sạp văn nạ nâng ná phai văn nạ nâng thì lòng hai viên miên sọ tiết là phai văn nạ nâng chạp á đà lê phai văn nạ có thua thua chứ không bà lì tâm phất viên bà lòng mê bởi bong bong hai đấy về chập cháu cứ chập cháu hay bởi vì chơi chập cháu tới bây giờ luôn nhá à cháu nó cứ bởi cứ cháu cháu cứ bởi ngay từ bởi giúp thôi cháu trong ban hai bạn trong hai bạn này chập cháu nó sao không ai chập về mình ó không chơi hai đấy bạn cháu chập về mà ó à cháu nó cứ bởi hay chúng ta con cháu nó về rồi xin trong bộ bởi thằng tiền tôi bây bị thua thua bởi khoái à cháu thua bởi đôi à bố ấy cái hai tiếp kha kho nó ấy bố à kha kho hình tham về dục dục lao nó đào đào niệm mà tô nó phía trán cứ sắp tay chưa bởi hay sắp tay chưa cầm chảo chắp bàn sắp tay là hết miên đập cay á mà bằng bốn miên đập cay thiệt má miên đập cay thiệt bẹ cay bẹ ấy bây trong việc mến rương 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 thay gì rương à bởi chảo chảo thôi bởi à bởi thôi à bởi chảo chảo bởi nương trăm trời đà lề bởi lý hay nâng cháu nuôi ta mua gì à mê cháu chương kê cứ à cháu plon sản lập cháu cứ à hôn sai nà à mê cháu thông chương kê nà à mê cháu plon plon sản lập cháu plon dương nơi chăn tẹo rồi bọc để chia bố rọt khám ai cứ nà à cháu nâng thông chương kê đã bữa nà đực mong bạc nơi bay lên đầm bay lang đầm này cho vài khai bay lên chá bằng thông tị bay bằng thông tị bay chá nhập xu hơi bằng ôn mà cỡ vì mẹ nó vì mẹ trong lực tức chất anh anh ạ chẳng phẹt lối dây vì lực tức chất đặc khi ta co tiết bằng chăng bà khi ta co với thác cho mà xong lập kê hai miền nhạc cao phía đại ta miền nhạc ở quam trô đại ta với chăng ớt ấy còn to xong lập to thì tiết chăng hai bàn sọc mai sắp ngày đi phía xa hào khô khơi dông nông hay trời dông miền ở thân nạc đông non chỉ khi ta co chỉ à mê bóng tôi bóng thông chỉ chân phía tiết chăng mà sọc mai ra hay xa hào khô khơi bóng con phía xa hào khô khơi khi ta co đây chạp bàn này đây chạp bàn này bóng con nó ở đây chạp bàn tê à khi tôi coi đây bằng cái lăng đầu rót đây sầm lấp mai lại chưa để dùng mà tại bằng khi tôi coi tha sầm lấp chưa bôi rót ấy nếu chạm bàn lừa nè ha cái em lấy cái đá tiêu krong camera qua trong vinh nên start mà nè lúc cái em lấy chia bị chia nó cái đá tiêu krong đây nó bị miếng ai kriệt chạm bàn bàn bao krong bay nó mua krong sập hía miếng pha tang krong krong chạm bàn bàn của ông bơ khi tôi can lúc bằng cái lăng đầu rót rót nó cứ ác là cô hôn hôn sai chắc mạch bàn bởi vì chứ khi ta có
mình tha à khai mình tha à sai à pi qua ở con bia nó cứ chửi khét co cứ chửi mê khét co hay viên trong con trai với cứ sắp tay chơi bùa khét co rồi xa từ viên mình chở rắc chịu cất từ chuyên mình chở rắc chịu khét co nó ngay bàn viên xa pro tay ẩm bơ hơn xa phía ta hai khâu khâu dùng khâu nó sùng cung môi sùng môi tổng mũi mà dương tha ơi sùng cung chết dương ở lớn như viên miền này thì hai tha sai lột thoa sùng cung thẹn cho phía ta hai khâu khâu dùng cái nông cứ tha của bà xa nát ơi xa mấy dương trong xa lang với xa của bà ba sùng cung nó bị đắc mong đây chuẩn bị lắm xa mấy thì xa pro tay chân lang với từ cao bên na của viên dưới xa pro tay thì xa nữa mốc thì sắt từ tua xì nhà bắt chỉnh trọ ở bên trong nơi anh mình chọc phải mình chọc ca sắc xa qua trừ anh tư bản to chỉ vứt nát qua trừ ca anh bắt tu miên là o đã bay non do tư bản to chỉ vứt to từ tiên nát còn ca cầm cua xa tư bắt đầu nơi đồng bộ miên là o đó lại quan vi ở thế sa pru nơi từ sa hung sa liêu po nhung nhung chơi ở nu sai nạn đây mình ban sầm lấp bong bong về chưa po vào hôm mai để thua bắt cam nơi spin nè thì sa pru ta từ sa sa hai khô khơi nhung cơ và trong con từ ban đi pl o sa là thoa sầm cung sự chi và thoa ban nói về na và viết sa pru tại pl hung sa nó và trong sầm cung nếu cứ chưa sầm cung để cúp crong đại có thể chun vì mình ai từ ban nói để lo thế miễn từ ca phát đồ với tranh đi bà mình phát đó ai cả cô hôn đi cha nhá công kết tha sùng công không ai ai miên ca nát miên sơ lật thoa sùng công làng vinh công sùng không phải sọt anh nhầm xong chụp điệu bằng bà ôn nhầm thang gì tầm máu để lấy chóng khô máu trong lâu bụng nhầm trái chân tất cả chỉ chạm bạch mình nhầm chạm về tham chi tiết bằng bà ôn bụng nhầm đau máu nhầm kia bên tên à chấm được trong mùa tháng chân phép phun nhưng phép không nhưng phép mấy bó phép ấy thế à nè chứ bố nắng ạ chỉ phép lôi khiêm sang sao phải mồi mơn à cái này à à sầm ram a sầm ram a đằng cơ sầm cung u miền trào na mê tông tin na mê tông tin lôi vô trong cả lúc bao khi là kia là bình nông ha ông nhà bao lôi vừa rồi mày khi đó sai mới chân nhỉ công tha trong lôi cây sắp đồ la rock mơn miền đó là buôn mơn bay mơn trăm mơn đọc mơn hãy cứ tha lôi cây sắp nên kia cho tao sai vậy ha a sầm ram sầm cung ba hải bà hải mà nơi sọc mai bà hải cứ tại đang rửa tại nick ba hải nơi không sọc mai tại vì thơ phơ đang chấm ha a khăn à khăn hãy khăn mà chấm hãy khăn từng rú hãy khăn từng chắc à khô khăn à tu rồi vua à bay tu rồi khăn chưa nát để tao tranh bao kê nát tao chỉ bắt miếng đất sai chun bộ quạt đấy đi bằng phất đang à khăn tranh bằng gì mà chế ở tới chấm à ốc nhà đang bao kê năng thế dương tao bao chút tao sát chỉnh trăm mê văn giờ phong à nhẹ đau bao mong tao rui khuôn tao từ tôi ban ca quan tro ca pia pia à mê đắng luôn bây giờ chụp đau cầm lăng chụp đau tham mà pua lại pua đau bao kê nâng chăng hay à quay đây chụp lấy nè lên vi chụp rồi tiền nè nhẹ đây tha tao bong luôn tao bong to tiền admin tao chụp bong này còn ở rong cru hai á admin chắc chụp nát ca thơ đặt to từ lâu nhẹ bong lôi kia là mấy song lôi qua đấy chụp rồi nhảy qua nâng tao bằng to bong lôi tao vợ ông già nâng tiền ai cho tôi thôi hay lôi qua trong cây số bảy cất tha cái ai đó sai chung qua đó hả à sầm răng anh dễ thương phơ mong đó à khăn đập quất à khu khăn anh không ai từng rú khách không ai từng chất cầm nít có không ai đây à khăn cái à tu rồi vua ní ế kể thành dây chân thật cất anh còn phong thì dây ní ha sao mơ đang anh chân mau cao phía khi ta có nè khi ta có anh bị miên phê tích mình tên á mới chạy thay đi chứ bằng phong tôi đi hai sắp mơ rồi mà liên dù hai ạp xong thế chẳng xong ai sẵn không sẵn cắt rồi phôm rồi có bỏ anh đi bình dưới thật lớp hai con nó bằng bấy cơ ca xong rộp xong rộp thế này bánh hà xong cung rộp nè lý cái thi đó sẽ bánh hà chẳng đọc chân như đưa mình tranh thì miên đậm nạ ca này ca đọc sai bánh hồi phố nơi sẽ là không kêu miên ở bằng tay được co ba như thì thoa bỏ kê chỉ nè sầm rộp sầm rộp đọc sai được ở chân chân lưới cây sắp nâng á tầm rộp đọc sai á bong lửa cây sắp nâng tiết phải nâng cái ạ khăn ạ khăn ạ sầm ram nè dương ấp miên sức tư thọt kê lai kê chê và chào kê ăn nâng dương mà chào lôi tới chứ dương khô quá nhé à trời em rái mới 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 bị chào tới chụp ôn xây nè đại ban bắt đông chụp tới chụp khô quýnh của đuôi mạ tới cướp còn ấp ban chê thế na hãy nghe cho nó xong ai đuôi mình nhìn được khăn ôn xây bảo miên bảo ôn mình toàn tài lọc tới na tê bảo ôn nâu vi vô nâng bài nâng màu cách bằng bạc có ạ tới cướp thay thay bằng nạ nâng bảo ôn xong ôi mình nhìn được khăn bảo ôn cách bằng bạc có ạ tới cướp nâng á à xong ram nâng á liệu cũng bung chót liệp co liệp co bao ôn quạt
ban chê có ăn ban thì dây prapi asro ai tê hén công bông cạch chót luôn mình như là khăn qua đây à khi ta có gì sao hài ra tay hồng đi ba dương mà chặt đôi khóc với nhỉ dương chị nè mà chặt bông nó ôi cần chú chặt bông bồn sập sập à tôi có biết cần chú chặt វាទៅជាទីបំផុតវាចោតត្រង់ប៉ណ្ណឹងមេភូមិមេឃុំកំថាលុយ31សោះលុយ5000ដុល្លារក៏វាឲ្យស្រួលគ្នាបើមិនស្រួលទេបញ្ជូនយើងឲ្យឡើងតុលាការអស់លុយលើដល់អញ្ចឹងបានខ្ញុំថានឹងណាអាស្អីអាមេតុងទីនអាស្អីបោកអឺមេអាយតុងទីនហ្នឹងណាអាពួកអុកញ៉ាបោកលុយម៉ាន់ដល់20ម៉ឺនអ្នកខ្លះ5ម៉ឺន6ម៉ឺនបងប្អូនវិជ្ជាពលរដ្ឋខ្មែរដល់មិនដល់ចាញ់ផងអានេះលុយគាត់តែ90ដុល្លារហ្នឹងបើទៅនោះគាត់ទៅពីអាមេធាវីគាត់វាឃើញវាថាវាគ្មានទេវាប្រអាប់ប្រអាប់សំណុំរឿងគាត់ណានៅក្រោមតុកបើវាចេះដោះស្រាយណាពួកអុកញ៉ាបោកបងប្អូនខ្មែរដល់20ម៉ឺនពីដោះស្រាយរួចទៅហើយហើយលុយត្រឹម90ដុល្លារចាំតើណានៅក្រោមតុកគាត់ព្រោះវាមានស៊ីបានប្រមាណចាំតើដោះស្រាយគាត់តើស្ដាប់អាត្រូវគ្រាប់នេះស្ដាប់អានេះកាន់តែយូរកាន់តែក្តៅក្រហាយបើចង់ខ្ញុំមានឱកាសបានស្រំនេះសុបបើដួងវិញ្ញាណខណ្ឌបងអូនស្រីមិនគាត់ធ្វើដំណើរទៅណាមកកិច្ចបំបាក់កអាតៃហោងនេះអាគិតកងទុកឲ្យច្បាប់កែចាត់ការចោះណាទុកឲ្យគេទុកឲ្យមហាជនចាត់ការចោះប៉ុន្តែដួងវិញ្ញាណខណ្ឌបងអូនណាព្រោះអាត្រូវគ្រាប់នេះវាសាហាវលើអាគិតកងកាបងអូនទៀតព្រោះវាកំពុងតែបំផ្លាញណាកំពុងតែបង្ខូចគឺទៅយកបងអូនស្រីសុំមកកិច្ចបំបាក់កអាតៃហោងនេះណាវាកំពុងនិយាយមុសសាបងអូនស្រីដួងវិញ្ញាណខណ្ឌបងអូនស្រីនេះដល់តែពេលខំពេកនិយាយចំខុសខំពេកវានិយាយអត់ការពិតអោក្បាលវាបញ្ចូលកង់ឡានណាបងអូនស្រីសូមឲ្យវិញ្ញាណបងអូនស្រីមកអោក្បាលតៃហោងនោះបញ្ចូលកង់ឡានណាឲ្យវាងាប់តៃហោងណាឬក៏ពេលវាបើកឡានបងវេចកោតវាឲ្យវាចូលក្នុងឡានឲ្យល្មួលនៅក្នុងកង់ឡានណាអូយបងសុចិត្រសុចិត្រាក្តៅមែនតើមកស្ដាប់ទៅយ៉ាងនេះថោកទៀតមែនតើវាចេញមកការពារគេទាំងវាចេញមកបំភ្លឺទាំងគ្មានការពិតទៅជាណាបងអូនស្រីនឹងឲ្យនៅក្នុងវីដេអូបងប្អូនបានឃើញក្នុងវីដេអូបងប្អូនអត់មានប្រតិសារជេអត់មានប្រើវិសាប្រមាថអីទាំងអស់គាត់មកទាលុយក្នុងនាមថាប្តីគាត់បានមកធ្វើការលក់កម្លាំងពលកម្មគាត់ទាថ្លៃសំណងដែលក្រៃកម្លាំងពលកម្មប្តីគាត់ហើយអានោះទាញផ្កាក់មកកាត់យកហ្មងហើយអានេះវាចោតគេហ្មងមានវីដេអូផុសតាមបណ្ណាហើយកុំចង់ចោតណាហើយកុំចង់ចោតបើវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិមានមែនហើយព្រលឹងបងអូនស្រីមិនគាត់ទៅណាទេមកកិច្ចបំបាក់ក៏អាតៃហោងហ្នឹងអូក៏វាបញ្ចូលកង់ឡានបងស្រីជាការព្រមានឲ្យអាអ្នកក្រៅនិយាយពាក្យប៉ិតអេវាបំរើប៉បំរើអីបំរើទៅយើងមិនខ្វល់ទេប៉ុន្តែវានិយាយនេះវាមុសសាវានិយាយអត់ការពិតចោតគេចង់អំពៀនគ្នាស្លាប់បាត់បង់ជីវិតហើយចេញមកចោតគ្នាសំណាងគាត់មានវីដេអូអាវីដេអូដែលពេលទៅទាលុយហ្នឹងសំណាងវាចែកដល់នេះចេះពេលទៅទាលុយចេះឡាយហ្នឹងអត់ខុសទេអានេះជាផ្ោះតាំងមួយណាអាគិតកោអាសំរាមអាខ្មៅអាជួមអាកងៃគាត់អត់ខុសទេពួកអ្នកឯងទៅពាក់លុយគេអ្នកឯងត្រូវសងគេ